Tsoom phooj ywg sawv daws na, txoj kev no ces ntxhab tiag tiag, cov txiv neej thiaj li mus laib xwb. Peb cov poj niam ces peb nqis mus taws xwb tsis tau luag caij li na, txoj kev no ces lub lug xwb os. Tos mas kuv pab mam thaij no tos. Tej pub tim roob no ces ntxhab npaum li no los Hmoob khwv khwv thiab Hmoob lub neej yeej zoo li no ces tsuas yog tias lawv nrau laib txoj kev tsheb mus ces lawv yeej mus ua teb rau tej qhov tiaj thiab tej qhov ntxhab uas Hmoob ua tau teb ces Hmoob yeej muab ua teb tag li lawm na. Qhov no ces ntxhab lub lug li no xwb tiag. Kuv tso rau nej saib yom. Ntuj tseem tsis tau los na, txoj kev no yog txoj xyoo no ua cov nplej teb no ces nyuam qhuav kho tshiab ces txoj qhov no tseem tsis tau puas na. Tab sis yog los cim ntuj nag no tag ces ntshe txoj kev no twb tsis zoo taug li lawm thiab os. Ntxhab tiag tiag li na. Coj nej mus nrog kuv luaj teb qhiav, coj nej mus nrog kuv saib kuv tej me liaj me teb na, ntxhab npaum li no. Ub, tuaj peb tug nyuj no thiab. Ntxhab tiag tiag li na. Tej qhov zoo no ces yog kuv yog poj niam ces kuv yeej tsis caij tsheb tuaj li na. Thaum qhuav ntuj tsis los nag li no no ces tuaj taw kuj tuaj thiab, tab sis yog ntuj los nag ces xyov kuv puas tuaj li lawm thiab lawm. Kev lub lug li no xwb tseem muaj ib tug nyuj thiab. Yees rau nej sawv daws saib na, kho siab tiag tiag, tuaj txog nraum no ces kho siab kawg li thiab, pom tej me quav nplej no tuag daj tsuas li no, dej xoom khua. Zaum no ces peb tuaj txog ntua qhov chaw pw na, peb tuaj pw li no. Muab yees rau kuv cov phooj ywg sawv daws ho saib thiab tau tuaj nrog kuv tuaj luaj teb ua ke na, peb tuaj luaj teb qhiav na. Tim no ces twb pib luaj, nyuam qhuav pib luaj daj ntua no rau tom kwj ha los xwb na. Kuv ev ib lub tsis tag kis no ceeb hais ntawd ces kuv muab thau cia os. Nco qab hais tij. Tab tom tuaj txog ces tsheb tsheb plab ces tab tom npaj, kuv tus txiv tsev tab tom npaj rau taws ces yuav hau zaub noj su na tso mam li mus luaj teb. Deb deb kawg nkaus li na, tag kis no peb tawm tim tsev tuaj yog 8 moos ces peb tuaj txog yog 12 moos, 12 moos cav 1 moos tam sim no na. Peb tuaj yog tsib leeg na, tus niam tij thiab niam ntxawm thiab tus kwv thiab kuv tus txiv tsev peb tag nrho yog peb tsib leeg. Xyoo no peb tuaj ua teb ze dej tshaj plaws li na xyoo no na. Txhia xyoo ces peb ua puag saum tej roob li pas tas kuv yees rau nej saib xwb na yom. Tiam sis mas xyoo no ces peb tuaj thawj dej kiag na. Rau teeb lauj kaub cia mam li nqis kiag nqa dej zoj hlis hauv xwb los yeej tau na xyoo no na. Dej mas ntshiab si xwb. Ob hnub tas los no peb tuaj luaj ces ntuj los nag na yom, ntuj los nag ces pam ntub tag ces peb mus tsev lawm peb. Hnub no peb mam rov qab tuaj dua na. Qab tuaj dua ces mam tuaj muab cov pam thau ziab li tim no na. Rau qhov peb tuaj luaj teb no thiab peb nyob no mas hav zoov tseem loj tas siab na, hav zoov laus xwb. Hav xyoob tuam tswm loj xwb, zoo nplej tiag tiag li na. Tab tom rau tawm tuaj txog, tshaib plab kawg nkaus. Nkawd ces nkawd tuaj txog nkawd tseem ntxuav tau tais diav, ho kuv ces tuaj txog kuv ntxuav tsis tau tais diav li na, deb dhau. Sab tiag tiag ces kuv nyob nkawd ntxuav lawm xwb os. Peb ua laib su, peb ua laib su noj mov puag tim hav zoov no. Noj zaub tsuag thiab tuav kua txob dos, txob zaub txhwm dos. Nyob tim tsev noj tsis qab, coj tuaj hau tsuag tim hav zoov noj qab tshaj plaws na. Muaj fiab thiab. Ua zoo no ib chim peb cas pw ntshai tsam fiab nkag qhov ncauj. Saib hnub no peb tuaj luaj teb na, luaj teb mas sab tiag tiag li os. Qhov no ces luaj tshwm kiag ntawm ntug dej no thiab muaj ib qho tiaj tiaj no yuav luaj cia tsheb zaub tsheb kua txob os. Av mas zoo tiag tiag li no. Peb tuaj luaj teb na, luaj teb qhiav, luaj teb cog qhiav. Luaj hav tsawb thiab hav xyoob tuam tswm, puj tswm xyoob hmab sib xyaw daws na, xyov puas zoo li. Lam luaj. Hmoob lub neej lawv noj peb caug tag nrho ces twb npaj riam npaj txuas, twb mus luaj teb lawm na. Hav tsawb ces ntaj yees xwb, tsawb ces loj luaj nkaus kawm xwb, luaj ces ntov muaj ceem tiag tiag. Pob tsawb ces ntau li hlauv li vog xwb na. De ntov tsawb vau ces de lawm ib lub ntawm no yuav coj mus xyaw nqaij nas noj na. Cov phooj ywg sawv daws nej ib tsoom saib, ntov lawm lub pob tsawb no ib chim ces kuv yuav coj mus hau xyaw nqaij nas rau peb noj ua ke na.